47. Nous sommes sur le terrain cantonal de Bou et nous assistons ici à l'arrivée du chef de l'État, Faure Essozimna Gnassingbé. Une arrivée qui devrait marquer donc le début des luttes ici. Dans un instant, cette finale à Bou où nous sommes aujourd'hui. Et pour les coalitions, Choyou, Kolde, Pide, Walde contre Bou Kemde et Bouho. Voilà un résumé ce qu'on peut retenir ici. Je suis avec Bénédicte qui va nous commenter cette lutte en kabyè et en éwé. Elle va nous expliquer l'ambiance qui se passe ici et comme d'habitude, les groupes organisés qui chauffent l'arène en attendant le début des luttes. Bénédicte, dans quelques instants, tout va démarrer ici. Mi dogbe na mi tɔxɛ ɖe mi gba le Kara be dua me. Egbea eva be wɔnɔ alo eva be finala ele dzɔ le Bɔwu. Bɔwu ye finala le zã ɖe ya miabe dukplɔla Faure Gnassingbé va ɖo mía dome kudo agbonugla kewo nɔna ŋgbo dome ne ya wova ɖo mía dome ebe le zɔn le dogbe na amewo keŋ gbɔ ne be la na anyi ɛrɛdza ɖe mi sembo le ɖe Kara da Bɔwu de eva la sɔnɔ ne be de final paba le bala kra nana tana kan de dal chen sembo le tu tsɔn de na zema Bɔwu mbala ke be de eva la final yɔ lele da daja Faure Gnassingbé dadada ne mba ne se ba de dengue wa ne bɔkɔ wa de ministre wa de député wa de ne baba da la ro ne de Faure Gnassingbé ro la gɔ ma le de cha ewe rong eso sama mba ne nze pewe ne pɔgɔm dɔ sibɔtsɔ ne eva la da la kasi ondo ro le edi ne bɛsaw mbu bi ndo bɔwu da tana kan ne tizami. Tout est allumé, c'est lui qui la machine à pour nous mettre en coordination, c'est lui. Demain, justement. Ok. Sinon, il a. On a déjà commencé. Le chef de l'État, Faure Essozimna Gnassingbé, qui continue de saluer les officiels ici présents. Les supporters des deux camps qui sont également en place en attendant le début des confrontations ici sur le terrain cantonal de Yade, de Bou autant pour moi, même si c'est le canton Yade Bou. Par rapport à l'ancienne appellation, c'est bien scindé cette fois-ci. Nous sommes dans le canton de Bou. Le chef de l'État qui s'installe. Et bientôt, le début de la lutte. Le terrain cantonal de Bou, plus précisément sur le terrain de l'EPP Kozonzé, où la coalition Choyo, Golde, Pide et Walde affrontent Bou Kiamde et Bouho. Vous êtes en direct sur la télévision Espoir 47. Les deux camps Qui viendront saluer le chef de l'État comme c'est toujours le cas. Baisse-toi d'abord. Oui. Baissez-vous, baissez-vous. La finale au niveau de Bao. Les supporters de l'eau de Bouho qui viennent donc du côté droit et ceux de Bouba du côté gauche. Mais d'abord les supporters de Bouho qui s'avancent. Bénédicte, nous aurons aujourd'hui Bouho en blanc et Bouba en rouge, je crois bien. Nenema enuwo le yi wɔm mi gba le bɔwu ŋgblɔ na be gbe bɔwu be finala ele tɔxɔe ɖe ye bɔwu ho tɔwoa wodo wodza do atakpe he bɔwu ba tɔwo la do atakpe dze le gaƒo sia me ke mi le ƒoƒo na mia eweɖulɔ yi wodze do kpe na mia be dukplɔla Faure Gnassingbé edzi le dzɔ woaɖe fia be ke be va yewo dome wetrɔ ya edzɔ dzi na yewo be tsã dza va na anyi ye yewo la wɔ yewo be va la. Eweɖuɖuɔ le ye dzi. Ɛɛ, dada dadza Faure Gnassingbé da la ma te mi he sombo lɔgɔ ma le obi sɛ wi ya wa be dena mba ne zibe gɔm yɔ obi sɛ wɛ. Lele ele mba ne zibe din ba rɔ yɔ. Baba rɔ ba din ba o. Ɛɛ, bɔ ba ba bol sbe sɛ raja Faure Gnassingbé ne be he sombo le. Ɔgɔm mba de bɔ o chine sese ena vala mba dan leleng. Papa pa wole ba de abese nem wa be dene. Ɔjɔ ne chine kpem bo sɔso kpem. Mbubiri ndo mbɔ o da dana kane. Les luttes Vala en pays Kabyè, troisième finale d'Oran. Après lundi à Tichao, mardi à Yadé, ce mercredi nous sommes à Bou. Un canton aussi qui va clôturer officiellement les luttes. Et Bou, haut en blanc, qui sera aux prises à Bouba en rouge dans un instant. Les supporters de Bouho qui traînent avant de quitter. Dans un instant, le début des luttes. Vous voyez donc le chef de l'État installé. Avec à ses côtés Madame le Premier ministre Victoire Tomega Dogbé, présente ici à Bou. Le chef qui va demander l'autorisation officielle pour débuter les luttes. Autorisation accordée. Le dispositif qui sera mis en place dans un instant et les lutteurs qui seront officiellement invités à arriver dans l'arène, tout comme à Yade. Ici aussi, tout est organisé de telle sorte que tout le monde sache qui passe actuellement les champions de la troisième année. Le même processus qu'à Yade donc. Les champions des deux camps qui vont se présenter dans un instant. Et vous aurez le cri d'un instant à l'autre. Regardez, mi sembola. Et voilà, peut-être bazo, le champion en troisième année, besoin de champion en banase, pege champion en bajalo, se sembole balo. Balo klele da role. Ema be miabe troisième année be champion tsɔ wole dza to zã ɖe ya eye wola wɔ wa be evala be wɔnɔwo kpa nenema ye enuwo le dzadze gɔme le Bɔwu Bɔwu egbe ŋlɔ be Bɔwu be finale wetrɔ me ye wowɔnɛ le. Donc gaƒoƒo ya me ye Bɔwu be finale ele yi dzi wɔn kpɔa nenema enuwo le yi dzi le Bɔwu be terrain dzi wɔn loo. Oui, nous sommes ici sur le terrain cantonal de Bou et vous le constatez, le chef de l'État qui est déjà sur place avec à ses côtés Madame le Premier ministre Victoire Tomega Dogbé qui fait sa première apparition depuis ses luttes. Et c'est la troisième finale après Tchitchao le lundi et Yade ce mardi. C'est donc Bou qui accueille la finale comptant pour son canton. Et tout de suite, deux coalitions qui vont s'affronter, à savoir Bou en blanc, vous allez le constater, Bou bas en rouge. Et les champions de la troisième année qui se présentent donc pour l'ouverture officielle de cette lutte. Bénédicte, eh bien, tout va partir tout de suite. Je crois bien, tout est en place. Les champions qui commencent par avancer. Erwe Bɔwu de finale dana babala kebe ero zo eri temi he usembule de for sozna nyasingbe gom do oro na ese ya lele da ro le Bɔwu bidin dom Bɔwu de terrain yo bidin labo evala bamba manja me mis lele da la eya champion wa dem lo baba ja bazo no lobo bo bu sebeche vesera dan baba zo lobo ne manja mo dos mis no le Bɔwu ho do no kolo mone Bɔwu ba to le kesemo mbo bidin dom chene mado nkwe be wetrɔ ya be na be wɔnɔwo evala be wɔnɔwoa Bɔwu ho eye do hea ba do dzia eye magblɔ na be miabe dukplɔla fɔ nyasingbe tsã ye tsã va ye nanyi eye miabe Premier ministre tsã Victor Dɔgbe tsã ye va ye tsã nanyi be na ye le hadame na miabe dukplɔla wo kekeŋ wole teƒea be woakpɔ evelawo be de kɔnu le ye be la yi ɖoa evala be wɔnɔwoa edze gɔme vɔ edze gɔme vɔ kpa nenema ye enuwo le yi le Bɔwu ye wa loo. Tout est déjà parti avec la première victoire. Les cris qui sont venus de l'autre côté de Bouba qui a mené au sol l'adversaire. Bouho va répliquer. Il est en bonne position. Il est en bonne position. Va-t-il conclure l'affaire? Eh bien, une victoire pour chacun. Une victoire pour chacun. Pour le moment, tout le monde est satisfait. Et après les champions, les autres lutteurs de la troisième année qui vont continuer ou bien qui vont sortir officiellement, ce sont ceux qui achèvent officiellement donc leur lutte. Ceux qui finissent leur initiation, c'est eux que nous voyons actuellement, ceux de la troisième année. Magblɔ na be vala be wɔnɔ wa ele yi edzi le bɔwu be terrain dzi eye míakpɔ bena ke wotɔ vala be wɔnɔwo dzia míabe champignon wa wotɔ edzi vɔ. Bɔwutɔwo bɔwuhotɔwo tsã wobɔ woɖu dzi eye bɔwubatɔwo tsã woɖu dzi kpoa nenema ye evala be wɔnɔwo le yi edzi le bɔwu be terrain dzi. Ɛrɛ de vala champignon wa baba rɔ be ɖi ŋlɔbo. Nelele da le dzɔna sembo le bɔwuho mba rɔ bohu wa bɔwu ba rɔ mba rɔ bohu. Mbu be ɖi ŋdɔm bɔwu de terrain yɔ tsene. Fidèles téléspectateurs, vous êtes sur les antennes de la télévision Espoir 47 pour vivre ces luttes traditionnelles en pays kabyè. Depuis l'ouverture, nous étions avec vous et nous resterons toujours avec vous jusqu'à la fin. La fin, c'est-à-dire samedi, et les Super Evala le dimanche. Nous serons toujours avec vous. Vous entendez les cris et vous voyez aussi ce qui se passe. Nous sommes sur le terrain de Bou, le terrain cantonal plus précisément à l'EPP Kozonzi, où les rouges de Choyou Kolde, Pide Walde contre Bou Chamde et Bouho, en tout cas la coalition qui forme Bouho, contre donc Bou Ba. Kabyè, bien évidemment. Une petite incompréhension. Les champions devaient se croiser à nouveau, mais en changeant d'adversaire cette fois-ci. Les chefs qui ont réglé la situation. Et d'un instant à l'autre, ceux-là que vous voyez étaient déjà sortis et qui vont se croiser à nouveau, toujours en changeant d'adversaire. C'est mal embarqué pour le blanc. En tout cas, il s'accroche. Ah oui. Le combat est terminé de l'autre côté. Eh bien, il arrive à retrouver une situation avantageuse alors que le rouge tenait le bon bout. Les premiers blessés ici. Il y a une incompréhension de l'autre côté, le rouge qui estime qu'il a gagné, mais le combat continue. Et finalement, ils sont séparés. La lutte qui se poursuit ici. Eva la be wɔnɔ wa egba le eye dzi le bɔwu be edua me eye miabe Croix Rouge tɔwo tsã wotsã le teƒe ya be nukɔ be ne miabe evala aɖewo ɖo kuxe ɖe alo afi ɖe ve woa yewo tsã yewo la kpe ɖe woa ŋuti. Ye miabe kɔndzi yeye tsã ke va dua me tɔ dɔtɔ la fia tsã woatsã wole ke ye wole kpe ɖe Croix Rouge tɔwo ŋuti ye wole kpɔ miabe evalawo gbɔa. Evala bidin hobu tsa me bɔwu da. Nemanja mɔntɔ si mi se mbo le Croix Rouge mbarɔ mbarɔ bɔgɔma se mbo le tɔ tɛdɛ va nɔɛ lɔbɔrɔ nabe labe le pa tsɔ ne dzo lɔ kɔɛ ɖe ɖe. Ne mɔntɔ si mi se mbo le ɖɔdɔrɔ kɔta dɔta la fia mbarɔ baba ɖɔ bɔgɔma rɔ baba ɖɔ bɔ ɛne pa se ne Croix Rouge mba ne pɔ tsɔŋ ne va la mba ne se nabe labe bɔ yɔyɔ mbo bidin ɖɔm bɔwo da tana kane. Oui, effectivement, Bénédicte, les soigneurs qui sont ici, la Croix-Rouge, les sapeurs-pompiers, mais surtout l'hôpital de référence Dr Lafier, qui Il y a une situation d'incompréhension. Le blanc qui estimait avoir gagné, donc qui a abandonné le combat alors que le rouge, lui, il a poursuivi son effort. Le blanc qui comprend rien. Il n'en revient pas. Il n'en revient pas. Ah, c'est ça. Et je parlais donc de l'hôpital de référence Dr Lafier, inauguré en cette année 2023 à l'occasion de l'indépendance du Togo et qui est là avec son équipe qui, outre les blessés, fait aussi d'autres dépistages. Nous n'allons pas oublier la Caisse nationale de sécurité sociale, la CNSS, la Loterie nationale togolaise, l'ONATO, l'Office togolais des recettes, OTR, et le Fonds d'entretien routier SAFER, des partenaires grâce auxquels vous nous suivez à travers le monde entier. Merci donc à tous ces partenaires qui soutiennent votre chaîne et grâce auxquels, je le disais, vous nous suivez où que vous êtes actuellement. À travers l'application Espoir 47 Télévision ou le www.espoir47.com. Il veut profiter de la situation pour déséquilibrer son adversaire, mais qui a su se reprendre. Les rouges de Bouba contre les blancs de Bou. Une victoire sans bavure. La deuxième année qui va être invitée. Ah, les choses vont rapidement. Les champions de la deuxième année qui vont être invités tout de suite à sortir. Les champions de la deuxième année, ceux qui ont entamé leur initiation l'année dernière et qui aura encore une année. Les voilà donc. Ceux de la troisième année viennent donc de finir. Eva la be wɔnɔwoa, egba le ye dzi le bɔwu se le ye megblɔ na mi ɖoa. Eye eva la be wɔnɔwo mu nyi kara tɔkpoe va nana nanyi kpɔna nu o. Amewo so edu vovovowo me. Mi la teŋ kpɔ miabe fiɔ nyɔnuwo ne mi kpɔ wo dze tugbe ale gbegbe wo ɖɔ woabe fiɔ kukua. Woatsã ame yiwo le Lome tsã so Lome wova. Miabe efiɔ nusuwo tsã wotsã wole eye chef canton yo chef quartier yo wotsã wova be yewo tsɔ yewo la nɔ eva la be wɔnɔ be teƒe ye yewo la kpɔe. Nene ye enuwo le yi edzi le Ekara be dua me le Bɔwu wetrɔ ya woabe final la. Teƒe sɔ ɖo tsrɔ̃ sembo le ɖe de Bɔwu de final ŋgo ne se be ɖin la be eva la yɔ. Beta kaka ɖe amba ɖeke gɔm se bɔtsɔ na agɔma ɖe gɔma teƒe sɔ ɖo na tede wiyawa hala wiyawa ba le nu lome baba mbo hulusi baba ɖe bɔgɔma ne bo tsɔ abala ɖe wa ne se be ge wiyawo chef wa baba ɖe bɔgɔm chef canton chef du village baba ɖe ba le nu lome bɔkɔ sembo le panazim ne se eva la ɖi ŋdɔm o. Tede kabe da chine ya zi bɔwu de final ngu kidin la drum ta na kane yo. Mbubudin hobu bɔwu da. Les têtes couronnées qui sont avec nous ici, les chefs venus de tout le Togo et qui assistent à cette finale aujourd'hui. Ils sont partout, dans tous les cantons, ils se déplacent. Les champions qui n'arrivent pas à se départager pour le moment. Les autorités également présentes. Les membres du gouvernement. Les responsables de société. Ah, les VIP comme on les appelle. Des touristes aussi qui sont là. Les représentations diplomatiques qui sont également ici. Plus d'1h30 de lutte ici actuellement. Et le chef de l'État qui est toujours là. À ses côtés, Madame le Premier ministre, Victoire Tomega Dogbé. L'exécutif togolais donc qui est représenté ici. Quelques mouvements, probablement le départ du chef de l'État dans un instant. En tout cas, encore quelques instants sûrement. Les groupes d'ambiance qui continuent d'entretenir l'ambiance, tout simplement. C'est fini ici sur le canton, sur le terrain cantonal donc de Bou. Le chef de l'État va quitter, ce qui va marquer officiellement la fin de cette finale ici. Quelques consignes. Je vous le rappelle, c'était donc la finale ici dans le canton de Bou, le Bou ou Bou O en blanc était face à Bou Bas en rouge. C'est tout donc ici. La télévision Espoir 47 qui vous a permis de suivre de bout en bout cette finale. Bénédicte et Olivia. Et de l'autre côté, Valère, Yves Guémon, Abdou et Octavio Alago. C'est tout ce beau monde qui vous a permis, à travers les efforts de l'administration et aussi de nos partenaires CNSS, Lonato, Safer et OTR. Bénédicte, c'est fini ici pour le canton de Bou. Regardez, mais ce son de finale canton de Bou dans le A évidemment. Daja fɔre nyasigbe ɖo ele ɖe ɔgoyo le le da se ɖe donc tse ne ɖe dza ɖe mi sese. Bɔwu de finale le dema tse le wɔ pia. Magblɔ na mi be egbe bɔwu be finale vala be finale enɔ te le teƒe ya. Enɔ te le teƒe ya va vala be wɔnɔ ŋu vɔ. Esɔ kpɔa mi la gbanɔ pia eye mi la kpɔ pia be finale tsã. Esɔ pia be finale ŋdeke nyi me ye wowɔnɛ kpɔa. Mianɔ miabe télé yawo gɔme. Espoir 47 esɔgbe be ya ɖe valawo kekeŋ la sɔ fia mi kpɔa miagblɔ bena míado go esɔ ŋdeke me.